Awas sira Garuda Bakar. Iki ampun tong panjang bangkit kobok kadang gedang kobaran. Dia satu manusia tangguh laki gelis. Itu sira mengenjuda kadang gedang kobaran. Daya bakana awas sira ampun tong panjang. Ayen sira nurut kuat. Yen sira dudu sakti bangkit dan berani mati. Sira kadang gedang laut. Ronde pertama, ronde pertama antara Empu Tong Panjil dengan Garuda Batara. Sayang, aja suruh kutu senapang ada bilang lagi. Aku niki datang pada bilang lagi, sayang, suruh lagi. Wah, tadi manira. Hasil tetangkap lawan Raden Rungkak Harapan Dulu. Awas, rupanya ini Raden Rungkak masih kabur. Awas. Raden Rungkak saya ke. Raden Rungkak, awas, ngamuk sira Raden Rungkak. Daya ke sira Bajil. Daya sira duduk tahan makin mati sira, awas. Ah, saya ke sira. Oh, masih ronde yang pertama. Masih ronde yang pertama. Ah. Eh, Bajil, mati sira mati Bajil. Awas. Oh, ronde pertama berhasil. Ada sungguh, Ferry. Ferry, sungguh, Ferry. Sai, bani, sai, bani, babi, babi. Beler, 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 lawan BRI. Raju dari Presiden Teteh Kepe. Pada Sedah Kepe. Eh, Ujang Kepet, Ujang Kepet. Iya. Di tengah, di tengah, di tengah, di tengah, di tengah, di tengah. Eh, ada, Bu. Iya, ada bola balik. Bola balik. Terus, Pak Dewa, terus, Pak Dewa. La ilaha illallah. Lu jadi kepeng, Pak Dewa. Sai Badi, Sai Badi. Ada Sai Badi sungguh. Terus, Pak Dewa, terus. Terus, terus. Hai. Balik, balik, Pak Dewa, balik. Iya. Inilah saudara-saudara anggota dewan kita yang sangat peduli terhadap budaya Sasak kita pada sore hari ini. Betul, Pak Kiai. Cair gaji YouTuber lo. Bajil. Satu kondisi Gagak Perkasa Bajil makin batu. Kada beda lagi. Ah, rakyatnya awas ya. Iki apa ya? Itu rusak. Oh, awas, awas. Bang Adus, Bang Adus, padang ke Bang Adus. Aduh, duh, duh, Bang Irham Banjir. La ilaha illallah. Dengan pada sebelum kacang, Nah. Satu kali seru masih wani angkat senjata dulu, pada bilang lagi. Putih hijau rubah makin tambah dua. Awas sira Bajil, awas sira Bajil makin mati. Sira pada bilang lagi. Putih hijau rubah makin tambah pada bilang lagi. Ronde ketiga. Awas, awas, sira makin mati. Iki hijau rubah rasane iki. Pada selung mati, pada selung tujuh tempi. Awas sira Bajil, pakai janji sira kembali. Iya. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Kita saksikan apakah Bajil mampu menghadapi Hijau. Kita saksikan di ronde yang terakhir. Siapa yang harus mengalah dan siapa yang harus memenangkan pertarungan ini? Ronde terakhir, awas ya, Bajil. Iki pakai hak wajib. Ije rungkak malih kabeh kane beden lagi. Apa te batis ka babat dia? Bajil, awas sira Bajil. Ah, ronde terakhir. Awas, iki hijau rungkak malih angkat senjata. Bajil sira guntur tapak banyak pelayan. Awas, awas sira Bajil. Ah, yang ada awas. Awas. Balik. Awas. Ambek senjata nira Bajil. Ambek senjata nira. Ai, si jasa tu boleh bertahan makin mati. Sia pada dengan lagi. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Awas balik. Apa nih ini rungkang? Saya di sini. Balik. Iya, baiklah, saudara. Terakhir. Nah, patuh-patuh, tante pesemeton. Kita bermain. Salah-salah sekediq anggep layar sentuh no Samsung. Baik.